İnsanlık tarihi boyunca evrende bizden başka canlılar var mı? Sorusu hem bilim insanlarının hem de bizlerin ilgisini çeken ve merak uyandıran bir konu olmuştur. Bu soru sadece bilimsel araştırmaların merkezinde yer almakla kalmamış, aynı zamanda felsefi, dini ve kültürel tartışmalara da yol açmıştır. Evrende yaşamın var olup olmadığına dair kesin bir kanıt bulunmamakla birlikte bilimsel bulgular, teknolojik gelişmeler ve kozmolojik keşifler bu konuda yeni ipuçları sunmaktadır. Şimdi beraber uzayda yaşamın varlığına ilişkin olasılıkları ve kanıtları, bilimsel araştırmaların yöntemlerini, bu konunun felsefi ve sosyo-kültürel boyutlarını inceleyelim. Astrobiyoloji, evrende yaşamın kökenlerini, evrimini ve olası varlığını inceleyen bir bilim dalıdır. Bilim insanları, yaşamın kimyasal yapı taşlarının nasıl oluştuğunu ve yaşamın evrenin başka bölgelerinde de ortaya çıkıp çıkamayacağını anlamak için birçok farklı yöntem kullanmaktadır. Özellikle son yıllarda Mars, Jüpiter'in uydusu olan Europa, Satürn'ün uydusu Enceladus gibi gezegen ve uydularda yaşamın var olabileceğine dair işaretler bulunmuştur. Bu işaretler, suyun varlığı, organik moleküllerin tespit edilmesi ve belirli kimyasal reaksiyonların varlığına dayanır. Örneğin, Mars'ta yapılan araştırmalar, yüzeydeki toprak ve kayaçlarda mikrobiyal yaşamın izlerini aramakta, NASA Mars'ın geçmişte büyük miktarda su bulundurduğuna dair güçlü kanıtlar sunmuş, ayrıca metan gazının mevsimsel değişimlerine dair veriler elde etmiştir. Metan, biyolojik süreçlerle de oluşabilen bir gazdır. Bu nedenle yaşamın olası varlığı için önemli bir ipucu olarak görülmektedir. Benzer şekilde, Europa ve Enceladus gibi uyduların yüzeylerinin altında, büyük okyanusların bulunma olasılığı, bu tür uyduların yaşam için uygun ortamlar sunabileceği fikrini güçlendirmiştir. Bu okyanuslarda, hidrotermal bacalar çevresinde yaşamın oluşabileceğine dair teoriler geliştirilmektedir. Dünyadaki okyanusların derinliklerinde, güneş ışığından tamamen yoksun olan ortamlarda bile mikroorganizmaların yaşayabildiği düşünülürse, bu tür uydularda da benzer yaşam formlarının olabileceği fikri mantıklıdır. Fermi paradoksu, uzayda başka akıllı medeniyetlerin olma olasılığını yüksek bulmamıza rağmen, neden şimdiye kadar hiçbir iz veya sinyal almadığımız sorusunu ele alır. Enrico Fermi'nin 1950'lerde ortaya attığı bu paradoks, bilim dünyasında büyük bir tartışma başlatmıştır. Eğer evrende milyarlarca yıldız ve bu yıldızların etrafında dönen sayısız gezegen varsa, neden henüz kimseyle karşılaşmadık? Bu sorunun yanıtları arasında, gelişmiş medeniyetlerin kendilerini gizlemeleri, teknolojik olarak çok ileri düzeyde olmaları ya da bizimle iletişim kurmayı istememeleri gibi olasılıklar bulunmakta. Ayrıca, uzayda seyahat ve iletişim için gereken mesafeler ve zamanlar o kadar büyük olabilir ki, başka medeniyetlerle temas kurmak pratik olarak imkansız hale gelebilir. Evrende yalnız olup olmadığımız sorusu, yalnızca bilimsel bir mesele değil, aynı zamanda derin felsefi ve dini tartışmalara da neden olmuştur. İnsanlar, tarihler boyunca kendi varoluşlarını ve evrendeki yerlerini sorgulamışlardır. Eğer başka bir yaşam formu keşfedilirse, bu keşif, insanlığın kendini algılayış biçimini, ahlaki değerlerini, dini inançlarını büyük ölçüde etkileyebilir. Bazı felsefeciler, evrende yaşamın varlığının anlamı üzerine düşünmüşlerdir. Örneğin, eğer başka akıllı yaşam formları varsa, bu durum insanın kendine özgü ve ayrıcalıklı bir varlık olduğu inancını sarsabilir. Ayrıca, başka yaşam formlarının varlığı, evrensel bir etik anlayışının gelişmesine ve insanların kendi gezegenlerinde ve evrendeki rolüne dair yeni sorular sormasına neden olabilir. Evrende yaşamın keşfi, toplumsal ve teknolojik düzeyde büyük bir dönüşüm yaratabilir. Böyle bir keşif, uluslararası işbirliğini artırabilir ve insanları ortak bir amaç etrafında birleştirebilir. Aynı zamanda, başka yaşam formlarıyla karşılaşmanın beraberinde getirebileceği riskler de göz ardı edilmemelidir. Uzayda yaşamın varlığı, yeni teknolojik gelişmelerin ve keşiflerin kapısını açabilir. Bu da bilim ve teknoloji alanında büyük ilerlemelere yol açabilir. Bildiğimiz anlamda yaşamın oluşabilmesi için
En önemli koşul gezegen yüzeyinde suyun varlığı olarak görülüyor. Öte gezegen araştırmalarında bir aday gezegen üzerine incelemelerin yoğunlaştırılması için en önemli kriterlerin başında o gezegenin yaşanabilir bölge içinde bulunmasıdır. Yaşanabilir bölge, bir yıldız etrafında suyun sıvı halde kalabileceği mesafelerin arasındaki yörüngelere işaret eder ve yaşam arayışında belirleyici bir faktördür. Bilim insanları, yaşamın var olabilmesi için suyun varlığının gerekliliğini kabul ederler. Su, biyokimyasal reaksiyonların gerçekleşebilmesi, besinlerin taşınması ve organizmaların hayatta kalabilmesi için temel bir bileşendir. Bir öte gezegen, geçiş fotometrisi ile tespit edildikten sonra, eğer yörüngesi yaşanabilir bölgede ise, spektroskopi ile atmosferi incelenir. Spektroskopi, gezegenin atmosferindeki kimyasal bileşikleri ve hatta potansiyel yaşam belirtilerini tespit etmek için ışığın yayılma veya emilme desenlerini analiz etmeyi sağlar. Yaşamın en iyi bildiğimiz yerde, yani dünyada, nasıl oluştuğunu derinlemesine anlamak, başka dünyalarda nasıl oluşabileceğine dair fikir sahibi olmanın en iyi, belki de tek yoludur. Şu ana kadar, dünyada bilinen yaşamın çoğu karbon temelli olduğu için, benzer yaşam formlarını aramak bir öncelik oldu. Bununla birlikte, karbon temelli yaşamın tek seçenek olmadığını düşünmek önemli. Bilim insanları, karbon dışı yaşam formlarını araştırmak için farklı yaklaşımlar kullanırlar. Öncelikle, diğer elementlerin, özellikle de azot, fosfor, sülfür ve silikonun karbon yerine temel yapı taşları olarak kullanılabileceği düşünülüyor. Ancak, karbon dışı yaşamın neye benzediği tam olarak bilinmediğinden, araştırmalar ve keşifler sürecinde büyük bir belirsizlik vardır. Bu nedenle, uzayda karbon dışı yaşam formlarını aramak için daha fazla araştırma, teknolojik ilerleme ve gözlem stratejileri gerekiyor. Buraya kadar anlattığımız tekniklerin ve gelişmelerin temel noktası, dünya dışı yaşamın biyolojik izlerini bulmak üzerineydi. Uzayda yaşam arayışının ilk önemli projelerinden olan SETI ise, dünya dışı zeki yaşamın izlerini tespit etmeye yönelik araştırmalar yapan bir kuruluştur. SETI'nin temel amacı, başka gezegenlerden veya yıldızlardan gelen yapay sinyalleri tespit etmek ve bu sinyallerde potansiyel olarak zeki bir medeniyetin varlığını göstermek için aktif olarak çalışmak. Bu arayış, insanlığın evrendeki yerini anlama ve yaşamın evrenin bir parçası olup olmadığını keşfetme amacına hizmet eder. Ayrıca, uzayda yaşam arayışı, teknolojik ilerlemeyi destekleyerek, uzay keşifleri ve gözlemleri için yeni araçların geliştirilmesine de katkıda bulunur. Sonuç olarak, evrende bizden başka canlıların olup olmadığı sorusu, hem bilimsel hem de felsefi açıdan büyük bir önem taşımakta, günümüz teknolojisi ve bilimsel yöntemler, bu soruya yanıt bulma yolunda büyük ilerlemeler kaydetse de, henüz kesin bir sonuca ulaşabilmiş değiliz. Yine de, evrenin büyüklüğü ve çeşitliliği göz önüne alındığında, başka bir yerde yaşamın var olabileceği düşüncesi oldukça olası görünmektedir. Gelecekte yapılacak keşifler, bu konuda daha net cevaplar verebilir ve insanlığın evrendeki yerini yeniden tanımlayabilir. Ancak şimdilik, bu gizemli sorunun cevabını bulmak için araştırmalarımıza devam etmeliyiz.